o Fawrth am 10:00. Mae hwn yn pwyllgor gwaith ola ni o dan y weinyddiaeth yma. Felly mi hoffwn ni ar ddechrau a'i drwy yr darlleniad arferol i atgoffa bawb bod sy'n yn y cyfarfod bod y cyfarfod yn cael ei ffredio'n fyw ar YouTube a bod modd edrych arno fo. Gai ofyn wrthoch chi sicrhau bod eich ffonau symudol chi yn ddistaw fel bod o ddim yn ymharu ar sain ac hefyd bod chi roed eich hunan ar mute os nad ydych chi'n cyfrannu ac i chi godi'ch llaw yn y pwyllgor gwaith jyst codi'ch llaw go iawn, mae'n haws i mi gadw golwg ar y sgrin na hynny. Gai groesawu Mr Dylan Williams i'w bwyllgor gwaith cyntaf yn ei rôl fel y prif weithredwr. Croeso cynnas iawn i chdi Dylan a dymuniadau gorau i chdi yn y swydd. Ti wedi bod yn rhan o'r cyngor ers nifer helaeth o flynyddoedd a dwi'n gwybod bod o yn dyhead gennych chi Gerard lle ti wedi cyrraedd a ti wedi cyflawni hynny oherwydd dy waith a dy ymrwymiad a mae'n braf iawn gyda ni bod ni yn gallu groesawu di yn pwyllgor gwaith ola ni fel pwyllgor gwaith hefyd. Felly pob lwc a dymuniadau gorau gen bob un ohonon ni. Diolch yn iawn i chi. Ac ar hynny dwi yn mynd i dalu gair o ddiolch i'r aelodau'r pwyllgor gwaith hefyd. Gai ddiolch o galon i'r Dream Team am yr 5 mlynedd dwytha. Da ni wedi gweld nifer o heriau annisgwl yn ystod yn cyfnod fel pwyllgor gwaith. Os fysa gennym ni belan grisial, dwi'n meddwl fysa ni gyd wedi synnu ar be oedd o'n blaena ni yn 2017. A gai hefyd diolch i chi am eich ymrwymiad llawn i wneud y gorau dros yr ynys a'r cyngor. Felly mae o'n hanesyddol iawn bod yr ddynas cyntaf yn cael ei pwyllgor gwaith hi yn 2022 fel arweinydd a'r tîm crio o'i chwmpas i. Diolch. Felly, awn ni ymlaen i'r rhaglen. Eitem gyntaf ar y rhaglen ydy'r datganiad o ddiddordeb. Oes gen unrhyw swyddog neu aelod da ni wedi anghofio mynd drwy'r presenoldeb, na fo, mae'n slacio ar ei hola, Mae'r aelodau pwyllgor gwaith yma, mae yna ymddiheuriadau gen y cynghorydd Bob Parry, ac hefyd mae yna ymddiheuriad gen 2 swyddog, sef Vaughan Roberts, y cyfarwyddwr gwasanaethau cymdeithasol, a Huw Percy, pennaeth priffydd eiddo a gwastraff. Mae'r cynghorydd Dylan Rees wedi mynychu ar ran y pwyllgor sgrwtini corfforaethol yn absenoldeb y cadeirydd y cynghorydd Aled Morris Jones, ac ei diolch i Dylan am fynychu i roed adborth y pwyllgor sgrwtini ar eitem 5, 6 a 7. Mae'r cynghorydd Glyn Haynes a David Roberts yma hefyd. Gai diolch i chi'ch dau fel da chi'ch dau wedi mynychu rhan helaeth o'r pwyllgorau gwaith yma fel aelodau meincio cefn a da ni yn gwerthfawrogi fawr iawn bod chi yn rhoid eich amser i ymuno efo ni fel yna. Ac o ran y swyddogion, mi ai o gwmpas y swyddogion rwan gan gychwyn efo'r prif weithredwr, Mr Dylan Williams, bore da. Bore da pawb. Wedyn Mr Mark Jones, y cyfarwyddwr swyddogaeth adnodda, sef y swyddog 151. Bore da pawb. Wedyn, dwi'n siŵr iawn os di Mr Rhys Hughes yma, mae Mr Rhys Hughes yma, cyfarwyddwr swyddogaeth busnes y cyngor a swyddog monitro dros dro, bore da Rhys. Bore da. Mr Rhys Howard Hughes, y cyfarwyddwr addysg sgilia pobl ifanc. Bore da. Bore da. Mr Arwel Owen yma'r pennaeth gwasanaethau oedolion. Bore da pawb. Mr Ned Michael, pennaeth gwasanaethau tai. Bore da pawb. Bore da. Dwi'n siŵr os di Elliw yn ymuno ni, Elliw Llyr yn ymuno ni, na di, dydi Elliw yn ymuno ni. Wedyn, da ni'n mynd ymlaen i Mrs Carys Edwards, y pennaeth proffesiwn adnoddau dynol a thraws newid a phennaeth gwasanaethau democrataidd dros dro. Bore da, Carys. Bore da, bob. A Mr Gethin Morgan yma, rheolwr rhaglen cynllunio busnes a pherfformiad y cyngor. Bore da, Ga. Bore da. Mae Gwyndaf Parry yma, rheolwr busnes yr adran priffyrdd eiddo a gwastraff. Bore da, Gwyndaf. Bore da. Mae Mrs Rhian Jones yma, swyddog polisi'r awdurdod. Bore da. Bore da, Rhian. Mae Arwel Jones, ydy Arwel yma swyddog datblygu cefnogi pobl i eitem. Na, di Arwel di ymuno? Mi fydd Arwel ac Elliw yn ymuno yn hwyrach mlaen. Ia, fel fydd y ddau yn ymuno hwyrach mlaen. Mae Miss Anna Davies, rheolwr sgrwtini yma, bore da, Anwen. Bore da. A dwi'n gweld bod y tîm cyfieithu yma, mae Arwel yma'n cyfieithu.
Meirion Wyn, bore da chi'ch dau, ac mae Ann Holmes ac Mairwen Hughes yma yn cadw trefn ar y cofnodi os dwi wedi gweld yn gywir, dwi'n iawn, dwi'n meddwl yn do, ac hefyd mae Gethin Jones swyddog y wasg yma. Ydw i wedi methu rhywun bore yma? Na? Iawn, dwi'n bore da i chi gyd. Rwan, awn ni ymlaen i'r agenda, sef yr eitem gyntaf datganiad o ddiddordeb. Oes gan unrhyw swyddog neu aelod datganiad o ddiddordeb unrhyw eitem ar yr agenda bore yma? Na, dim byd. Diolch. Troi'r prifweithredwr, oes unrhyw faterion brys ar ffristwydd gan y prifweithredwr? Na, newyddion da, dim materion brys bore yma. Diolch. Diolch, Dylan, diolch. Da ni'n troi wan i'r trydydd eitem, sef cyflwyno i gadarnhau cofnodion drafft y Pwyllgor Gwaith ac yn hawlyd ar y drydydd o Fawrth. Oes rwy'n yn fodlon cynnig bod y cofnodion yn gywir, os gwelwch chi'n dda? Cynghorydd Carwyn Jones yn cynnig. Oes na eilydd, os gwelwch yn dda? Meirion yn eilio, diolch. A o gwmpas y bleidlais y cynghorydd Ian Williams. Ian, ti'n derbyn y cofnodion? Derbyn. Diolch, Ian. Y cynghorydd Richard Dew. Cytuno. Diolch, Rich. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch, Robin. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Derbyn. Diolch, David. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch yn fawr iawn. Awn ni ymlaen nesaf felly i'r pedwerydd eitem ar yr agenda, sef y blaen raglen waith, y Pwyllgor Gwaith a cyflwyno'r adroddiad. A Rhian, chi sy'n mynd â ni drwy hwn, David. Diolch, Rhian. Iawn, diolch. Mae'r diweddariad yma am y cyfnod hyd at fis Tachwedd, lai ni. A eitema newydd ar gyfer cyfarfod Tachwedd yn unig sydd gynnon ni heddiw yma, sef adroddiadau monitro chwarterol chwarter 2, 2022-2023, o ran perfformiad ar cyllidebau refeniw cyfalaf ar cyfrif refeniw tai, eitema 18 i 21. A dyna'r cwbl. Diolch yn fawr. Diolch, Ian. Oes gen unrhyw gwestiwn neu sylw? Mae o'n blaen raglen waith reit. Ia, na dim byd. Felly, os ar yn fodlon cynnig bod ni fel Pwyllgor Gwaith yn derbyn y blaen raglen waith. Y cynghorydd Richard Dew. Oes na eilydd, os gwelwch chi'n dda? Hapus i eilio. Diolch, Robin. So, mynd o gwmpas y bleidlais y cynghorydd Ian Williams. Ie, cefnogi. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Meirion Jones. Ie, cefnogi. Diolch, Meirion. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Gwych. Diolch yn fawr iawn. Da ni rwan yn ymlaen i'r 5th eitem ar yr agenda. Mi fydd yr eitem yma flaen y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol, felly fi feddwl ei wneud fi troi'r deilydd portffolio, sef y cynghorydd David Rhys Thomas. Wedyn yn troi'r swyddog, sef Gethin Morgan a Carys Edwards, i weld eisiau ychwanegu unrhyw beth. Dod ar is-gadeirydd y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol i fewn a wedyn agor i drafodaeth. Felly, David, drosodd i chi gyntaf. Diolch, David. Diolch yn fawr iawn. Wel, dyma ni y cyfdisgorau ola'r weinyddiaeth yma. A fel dwi'n dweud bob tro, a dwi wedi gwneud dros 5 mlynedd diwetha rwan, hoffwn ddiolch yn fawr iawn i Gethin Morgan a'i dîm, yn enwedig Alwyn, am baratoi'r adroddiad. Mae yna lawer o waith yn mynd i fewn yn y cefndir i baratoi hwn. Unwaith eto mae'n adroddiad yn calonogol iawn, ac mae 85 o'r dangosyddion sydd yn cael ei monitro yn parhau perfformio yn dda yn erbyn y targedau. Mae nhw'n wyrdd neu yn felyn. Dwi ddim am ddweud llawer mwy. Mae hwn eisoes wedi bod o flaen a cael ei drafod o flaen y Pwyllgor Craffu Corfforaethol ac ydych chi gwybod gyda nhw yn y man. Mae yna ambell i uchelbwynt dwi eisiau codi. 73 o eiddo gwag wedi hadfer i ddefnydd eto. Targed oedd 100%. A dwi'n ddiolchgar iawn i'r tîm bach yn Radan Tai sydd wedi chwyddo yn y gwaith yma. Mae 92 o cleientiaid ar y cynllun referral nurse yn credu bod ei iechyd wedi gwella wrth gwblhau rhaglen ymarfer corff. Mae'n braf iawn gweld y pobl yma yn cael dod yn ôl i'n canolfannau hamddenni. Mae 96 o'n strydoedd yn lan o wastraff. A mae digwyddiadau tipio yng Nghyfreithon yn cael eu clirio yn fuan iawn mewn llai na hanner diwrnod. Nes i gwestiynu hwnna, ond mae hwnna'n yn ffaith. Da ni'n cael gwybod amdanyn nhw, maen nhw'n cael eu clirio'n fuan iawn. Felly,
Mae'n braf iawn i mi orffen ar nodyn positif iawn. Cerdyn sgorio sy'n dangos bod y cyngor bychan yma yn dal i berfformio yn dda iawn yn erbyn y targedau. Felly hoffwn hefyd gymryd y cyfle fel rhywun sy'n dal y portffolio corfforaethol i ddiolch i'r holl staff a contractwyr y cyngor am ei gwaith. Diolch yn fawr iawn. Diolch, Dafydd, diolch. Carys ag Edwin, chi eisiau ychwanegu rhywbeth? Na, mond adlewyrchu be mae y cynghorydd Dafydd Rhys wedi dweud mewn gwirionedd a bod ni efallai weithiau ddim yn cydnabod bod pethau yn gyson. Mae bod yn gyson yn dda yn dydy, ond hefyd bod yna welliannau na fel mae cynghorydd Dafydd Rhys wedi ychwanegu fan'na, serch bod yna heriau yn cael ei gwynebu. Felly na, dim byd ychwanegu ni, dwi'n bod sgyn gethu rhywbeth mae o eisiau ychwanegu at. Na, dim byd gen i, Carys, diolch yn fawr. Diolch, Gethin. A gai ategu'r diolchiadau y deulu portffolio Gethin a'r tîm a rhannu fel y tîm. Bychan iawn sydd yn casglu perfformiad ni. Diolch. Reit, cynghorydd Dylan Rhys, drosodd ata chi ar ran y pwyllgor sgrwtini. Diolch, Dylan. Diolch yn fawr, bore da pawb. Yes, this item was considered by the Corporate Scrutiny Committee at its meeting on the 7th of March. The report of the Head of Profession, HR and Transformation was received by the committee. The committee welcomed the report as reflecting well on overall performance, and during its deliberations, members challenged the following areas: decline in performance as regards the percentage of waste reused, recycled or composted, whether there was any evidence of green waste fly tipping in the countryside and any impact on performance such as response times, and whilst making reference to the decline in performance of indicator 23, namely the average length of time for all children who are on the Child Protection Register who are deregistered, the committee queried the extent to which COVID had impacted on performance. Having considered the Q3 scorecard report and the clarifications provided verbally at the meeting, it was resolved to accept the report, to note the areas which the senior leadership team were managing to secure improvements into the future, and to recommend the mitigation measures as outlined to the executive. Diolch yn fawr. Diolch, Dylan. Diolch i chi a'r pwyllgor sgrwtini am eich gwaith. Felly, agor allan wan i'r pwyllgor gwaith, oes na unrhyw gwestiwn neu sylw mae rhywun yn dymuno i godi. Cynghorydd Carwyn Jones. Diolch, Carwyn. Bore da, a diolch o'r iawn am y geiriau caredig yna, hefyd, Cinos. Diolch i chdi am yn arwain i dros y 5 mlynedd dwytha. Mae wedi bod yn fraint cael cydweithio efo pob. Y cydgynghorwyr i gyd a'r swyddogion. Mae wedi bod yn fraint a dwi'n bod yn wedi gweld cyfnod da barhau efo adfer enw da môn a symud i'r cam nesaf. Dwi'n wir gobeithio wneith yr cynnydd yma wedi wneud ers 2013 barhau am flynyddoedd i ddod. So diolch i chdi ac i bob arall hefyd. Ar yr eitem yma wan, nath y deilydd portffolio dwtsiad ar pwynt 11, dwi'n meddwl pwynt 11 yn bwysig, dydy. Un o'n strategaethau ni fel cyngor ydy'r premium ar dai gwag, a da ni wedi bod yn flaengar ar hwn drwy Gymru, a da ni wedi cytuno wan i symud ymlaen i fod yn 100% o premium yn y dyfodol ar dai gwag. A da ni sbio ar pwynt 11, a da chi'n gweld ers blwyddyn 1920, da ni wedi dod â 271 o'r tai gwag yma yn ôl i ddefnydd. Dwi'n meddwl bod hwnna yn rhywbeth eithriadol o lwyddiannus i'r cyngor yma, dydy. Da ni'n gwybod bod y tai yma yn pentrefi lleol yn rhai problemus. Mae'r bobl yn cwyno am y tŷ gwag yma neu'r tŷ gwag yna. Ond hefyd, be ydy'r pwynt cael tai gwag ar y sir pe mae bobl angen lle i fyw de. So mae yna aml ddefnydd i fod i'r tai yma, ond beth pwysig ydy mae 271, a sa hein wedi dŵad. Sa'r rhan fwyaf hein, bendant wedi dod yn ôl i ddefnydd. Os ni wedi reid y polisi a'r strategaeth yma fel cyngor yn ei le, sa'n amheuaeth amdan hynna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n lwyddiant eithriadol. Da ni wedi weld dros y blynyddoedd dwytha oherwydd y premium tai gwag. A'r swyddog tai gwag da ni wedi gyflogi hefyd. A mae gennym ni nifer o amcanion sy'n dod allan o'r polisi yna, ond mae hwn yn un amcan, a dwi'n falch iawn o gweld bod ni'n gwneud cynnydd unwaith eto ar hwn. Diolch yn fawr iawn. Diolch, Carwyn. Diolch am y sylw yna. A dwi'n meddwl yn cyd-fynd efo beth ydyn ni aelwydi nid adeiladau. Dwi'n meddwl bod ni wedi gweld mwy o aelwydi wan. Dwi'n meddwl bod nhw'n medru byw yn nhw.
Mae'n andros o bwysig. Y cynghorydd Meirion Jones nesaf. Diolch Meirion. Diolch yn fawr. Dwi eisiau cyfeirio yn gyntaf at presenoldeb. O'n i'n gweld yr cyfeiriad yn paragraff 3.2 a 3.3 at hyn yn yr adroddiad. Ac os newch chi faddau mi ddarllen allan darnau yn fo. Ar gyfer eleni, cytunwyd ar darged heriol o 8.75 diwrnod wedi ei golli oherwydd absenoldeb am bob bob gweithiwr cyfwerth ac amser llawn. Yn dilyn colli 6.68 diwrnod oherwydd absenoldeb am bob gweithiwr yn 2021. Mae'r targed hwn yn un diwrnod a gollwyd i absenoldeb fesul yn is na'r targed blaenorol o 9.75 diwrnod a gollwyd oherwydd absenoldeb y cyfnod. Ar ddiwedd chwarter 3, mae'r cyngor yn amber yn erbyn ei darged o 6.67 diwrnod wedi ei golli oherwydd absenoldeb. Yn erbyn targed o 6.19 diwrnod wedi ei golli oherwydd absenoldeb am bob cyfnod allweddol. Mae'r perfformiad hwn fymryn yn well na'r lefelau a welwyd cyn y pandemig yn chwarter 3 2019/20, lle roedd 6.72 diwrnod wedi ei golli. A wedyn mae o'n yn y brawddeg ola yn dweud, cyd-destun, roedd y targed ar gyfer chwarter 3 am y ddwy flynedd diwethaf yn 6.98 diwrnod yn gollwyd i absenoldeb. A heb newid yn y targed, eleni byddai'r perfformiad wedi bod yn wyrdd. Wel, oherwydd bod ni'n dod i ddiwedd cyfnod o 5 mlynedd, be nes i wneud? Nes i edrych yn ôl i'r pwyllgor cyntaf ni gael oedd ar yr ail ar 15 o Orffennaf 2017. A dyma'r paragraff perthnasol, os newch chi faddau mi na i ddarllen hwn allan. O ran rheoli pobl, nodir bod perfformiad y cyngor o safbwynt cyfraddau salwch, adeg hynny'n dangosydd 3, ar ddiwedd 2016-17 wedi cyflawni'r targed corfforaethol o 9.78. A da chi'n cofio be nes i gyfeirio ato fo rwan, oedd 6.98. Yn adeg hynny oedd o 9.78. Diwrnod salwch fesul pob aelod y staff yn erbyn y targed o 10 diwrnod o salwch fesul pob aelod y staff a'i fod yn wyrdd ar y cerdyn sgorio. Mae hwn yn welliant sylweddol o'i gymharu gyda 2015-16, pryd cyfnodwyd 11.68 diwrnod o salwch. Mae hyn yn gyfanswm o nifer fawr o ddyddiau cyn o blaen. Ond y pwynt ydy, mae'r sefyllfa wedi gwella cryn dipyn. A gai ddiolch i bawb am hyn. Ddim un person di hwn, mae hwn y staff i gyd. Ac mae rhywun yma yn falchio bod pethau wedi gwella. Ond mae hynny'n dangos hefyd bod iechyd y staff agwrach yn dangos sut mae nhw'n teimlo tuag at eu gwaith, sut mae pethau wedi gwella dros, 4 blynedd a hanner y dwytha. Dyna un pwynt. Os ga i droi at dangosyddyn arall, sef rhif 4, a na i allan canran y disgyblion a aseswyd yn y Gymraeg ar ddiwedd y cyfnod sylfaen blynyddol. Ac dwi'n falchio yn y datblygiad yma, oherwydd mae hwn wedi digwydd oherwydd newid polisi gyda ni i wneud asesiad yn y Gymraeg ar ddiwedd y cyfnod. Ac dwi'n nodi fy niolchgarwch i bawb sydd wedi cyfrannu at hynny. Ac wrth ddelio efo materion addysg, dyma dwi'n dod at ddiwedd yng nghyfnod i fel deilydd portffolio addysg, ac mae yna nifer o faterion i ymfalchio yn nhw. Ac un peth, fe gofiwch, rhai yno chi, yn mynd yn ôl i 2012 bod yna adroddiad
beirniadol iawn gyn-estyn am y drefn addysg. Wel, erbyn heddiw, does yna un ysgol mewn mesurau estyn yn Môn. Ac un peth arall sydd yn braf i gallu adrodd yn efo ydy bod ni mewn sefyllfa i fuddsoddi yn y gyllideb bresennol mewn addysg ac ysgolion. Ac ga i gymryd y cyfle yma i ddiolch i'r holl staff a disgyblion yr ysgolion a hefyd Rhys Hughes fel pennaeth addysg a'i staff i gyd. Nhw sydd wedi gwneud hyn, mae'n iawn i ni feddwl am bethau, ond nhw sy'n gorfod gwireddu y materion. Ac mae o'n bwysig bod nhw yn cael cydnabyddiaeth. Mae'r ysgolion yn arbennig wedi bod trwy gyfnod anodd iawn efo Covid. Mae pawb wedi bod, ond mae ysgolion yn arbennig ac ga i ddiolch i bawb am i'w cyfraniadau. Diolch yn fawr. Diolch Meirion, a diolch am tynnu sylw at 2 o'r dangosyddion yna sydd oedd angen i wneud. Diolch. Cynghorydd Richard Dew, diolch Rich. Ie, diolch Cadeirydd. Ie, jyst sylw sydyn, jyst yn wneud efo'r adran cynllunio a dangosydd rhif 35, sef y canran yr holl geisiadau cynllunio benderfynwyd mewn pryd. Da ni'n gweld gwellad yn hwn, na amber ydio, ond dros y chwarteri sydd wedi bod yn y gorffennol, mae hwn wedi bod yn goch. A fel da ni wedi bod yn deud ar hyd yr amser, oedd hwn i wneud efo 2 beth, y ffordd o weithio yn y cyfnod Covid ac hefyd diffyg capacity yn yr adran. Ond yn amlwg erbyn rwan, mae'r capacity wedi gwella a mae hwn yn dangos yn y dangosydd yma a gobeithio yn fuan iawn fydd hwn yn ôl yn wyrdd eto a jyst ateg y geiriau Cynghorydd Meirion Jones yn diolch i'r staff eto, diolch i'r holl staff yr adran cynllunio a holl staff yr cyngor wir sydd wedi gweithio trwy cyfnod digon anodd dros y 2 blynedd dwytha a hynny. Diolch yn iawn. Diolch Rich, diolch. Ac braf di gweld gwella, dyna pam da ni yn rheoli perfformiad yn mwyn i ddysgu bod ni'n gwella. Diolch. Cynghorydd Robin Williams. Ia, diolch yn fawr ar y pwynt yna yn sydyn iawn, jyst sylw bach gen i bore yma. Mae'n braf gweld gymaint o'r mesuriadau mewn gwyrdd neu mewn melyn, ond hefyd mae'n braf gweld bod gymaint o'r mesuriadau hefo tueddiad positif, yn hytrach na tueddiad sydd am i lawr. Dwi'n meddwl bod fi wedi cyfri'n sydyn bod yna tua 2 gymaint o'r mesuriadau hefo tuedd positif, sef efo'r arw bach gwyrdd yn dangos bod pethau'n dal i wella, o'i gymharu ar rhai sydd ddim yn gwella ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod hynny'n arwydd da ar gyfer y dyfodol hefyd, bod pethau wedi gwella ac dal yn gwella. A mae hynny yn rhywbeth i ni ymfalchio yn efo. Felly ar yr chydig eiriau yna, na i adal am anam heddiw yma. Diolch Robin, mae hwnna'n bwynt pwysig iawn arall. Oes yna rhywun arall eisiau gwneud unrhyw gwestiwn neu sylw, jyst checio y cynghorydd Alun Mymru. Ia, yn sydyn iawn eto. Ga i ddiolch i'r cynghorydd Carwyn Jones am dynnu sylw at y ffaith bod y tai gwag wedi dod yn ôl i ddefnydd. Ac mae'n braf hefyd bore yma ddim yn gorfod amddiffyn y llinell goch fydd am ailosod tai sydd yn dangos gostyngiad sylweddol sydd yn y galonogol dros ben. Ond diolch yn fawr iawn ac ategu i ddiolchiadau fo i'r staff sydd wedi bod yn wneud ar trosi y tai gwag yma. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch Alun. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw mae rhywun arall yn dymuno i wneud cyn i ni symud ymlaen i'r argymellion? Na? Cyn i mynd i'r argymellion, dwi'n meddwl bod yn bwysig nodi bod rheoli perfformiad yn andros o bwysig i ni a bod parhau ar y gwaith yna, achos fel da ni wedi clywed bore yma, wrth i ni reoli'r perfformiad, da ni'n ffeindio lle mae'r llefydd sydd angen sylw a da ni'n ymateb iddyn nhw, a dyna be mae'r argymelliad yn wneud ni parhau neu efo'r cam allan i arru. Dafydd, da chi eisiau mynd â ni drwy'r argymellion? Diolch yn fawr, na i gyflym
gofynir i'r Pwyllgor Craffu ac craffu ar y cadwyn sgorio a nodi'r meysydd yma i'r uwch dim arweinyddiaeth yn ei reoli i sicrhau gwelliannau i'r dyfodol. Wedyn yna restr o'r argymellion yn y gwlad yr adroddiad. Diolch a bod yn gofyn i ni fel pwyllgor i dderbyn y fesurau lliniaru ac amlynellir hefyd. Felly, hynny wedi cael ei gynnig yn y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Os na eilydd os gwelwch chi'n dda i hynny? Cynghorydd Miriam Jones yn codi law o fanna, felly mi gwmpas y bleidlais y cynghorydd Ian Williams. Derbyn yr argymellion. Diolch o fawr, cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch, cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch o fawr, cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch ar cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Gwych, diolch o fawr iawn i chi. Da ni rwan yn symud ymlaen i'r chweched eitem ar yr agenda, cynllun busnes y cyfrif refniw tai. Hwn yn yr un modd i fod yn sgrwtini, felly mi ai at Alun y beilydd portfolio. Wedyn fydden ni'n troi at Ned y bynnag tai, a wedyn fydden ni'n troi at Dylan o ran y pwyllgor sgrwtini am ei hadborth ac agor wedyn. Felly, Alun, drosodd i chi. Diolch, Alun. Diolch yn fawr iawn, bore da i chi gyd. Pleser ar mwyaf bore yma di cael cyflwyno ger eich bron i'w gymeradwyo gynllun busnes y cyfrif refniw tai sydd yn parhau o 2022 hyd at 2052. O'i ddarllen, rwy'n siŵr y byddwch yn cytuno ei bod yn adroddiad positif dros ben ac yn adlewyrchiad o'r gwaith sydd wedi mynd ymlaen gweithaf yr heriau ac yn anad dim yn edrych ymlaen yn bositif i'r dyfodol. Ffaith sydd wedi cael ei hanwybyddu gan y wasg a'r cyfryngau gan roi sylw'n hytrach ar y negyddol. Fel enghraifft, rwy'n amddiffynnu rhai o'r ffeithiau positif sydd yn gynwysedig yn yr adroddiad sydd yn cyfiawnhau fy sylwadau. Dros y 2 blynedd ddwytha, mi da ni wedi cwblhau 103 o neddau newydd ac yn ychwanegol wedi prynu yn ôl 46 o dai ac yn rhagweld dros y 2 blynedd nesaf gynhyddu y stoc o leiafswm o dros 300 o aneddau. Wedi adnewyddu tai presennol yn ardaloedd Rhosnegur, Aberffraw, Benllech, Llanddonna, Llangoed ac ardaloedd eraill ar fin cychwyn. Wedi cymryd ymlaen 5 prentis yn ystod 2021 yn gwneud cyfanswm o 9. Wedi gosod yn ystod y flwyddyn 77 o systemau solar mewn ardaloedd heb gyflenwad nwy i wella tlodi tanwydd. Yn ychwanegol, wedi neilltuo yn y gyllideb swm o 59.5 miliwn ar gyfer digarboneiddio stoc erbyn 2030, sydd yn gyfateb ymlynyddol i 75 miliwn dros 8 mlynedd. Pigion fel petai yw'r rhain, ac mae llawer mwy yn gynwysedig yn yr adroddiad gynhwysfawr yma. Ar nodyn personol ar ddiwedd 5 mlynedd o fod yn ddeilydd portffolio tai, roedd yn hynod falch o beth sydd wedi cael ei gyflawni ac beth sydd yn cael ei ragweld i'r dyfodol, gyda diolch i'r staff i gyd. Diolch. Diolch, Alun. Ni'n troi Ned, ydych chi eisiau chwanegu rhywbeth, Ned? Just i grynhoi, mae'r cynllun busnes yma'n cynllun 30 mlynedd dogfen gynhwysfawr sy'n cael ei anfon i Lywodraeth Cymru bob blwyddyn. Ac fel amlygwyd gan y deulu portffolio tai rwan, lot fawr o waith da yn mynd yn ei flaen. Dros gyfnod y cynllun hwn, da ni yn gobeithio, fydden ni erbyn diwedd y cynllun, fe gyda ni 5,000 o dai dan yn rheolaeth. Ar hyn o bryd, mae gyda ni gwta 2,900 o dai dan reolaeth. Yn nod ni yn ystod y cyfnod yma ydy sut bydden ni fel cyngor yn parhau i gyrraedd a rhagori yn safon ansawdd tai Cymru ac hefyd fel amlygwyd rwan yn gweithio tuag at ddigarboneiddio yn stoc dai ac fel sonwyd mae yna ddarpariaeth o 59.5 miliwn wedi gynnwys yn y gyllideb tuag at wireddu hynny. Fwy na hynny, da ni eisiau bod yn datblygu tai cyngor newydd hefyd, ond nid tai cyngor rhent cyffredinol. Mae eisiau amrydiad o ddewisiadau o ran y mathau o adeiladaeth sydd ar gael.
bod nhw'n helpu i bobl allu prynu i tai, sef trwy cynllun rhannu equity, cynlluniau rhent canolraddol ac wrth gwrs yn cynlluniau rhent cyffredinol hefyd. Felly, da ni'n sbio ar ddarparu amrydiad o dai yn bwysicach bydd bod ni'n gwneud nhw yn y manna cywir ynde, lle mae'r galw ar yr ynys am dai o'r fath. Fwy na hynny, does gynnu fi ddim pellach i adrodd yn hapus iawn i atab unrhyw gwestiynau. Diolch Ned, diolch yn fawr. A gai rwan droi is-gadeirydd y Pwyllgor Sgrwtini, Cynghorydd Dylan Rees. Diolch Dylan. Diolch yn fawr. Yes, this item was also considered by the Corporate Scrutiny Committee at its meeting on the 7th of March. Having received the report from the Head of Housing Services, the committee noted that the profile of council tenants was weighted towards those aged 56 or over, with only 10% aged 22 to 35. The committee sought clarification on how, in the light of the council's emphasis on access to affordable housing, this demographic might be changed. Members also inquired about whether the council had capacity and specialist skills to achieve its objective of decarbonising its housing stock by 2030. The committee also sought clarity as regards whether the business plan in its projections for housing provision took into account the social and demographic changes that had and were likely to occur in the future, for example, increase in single households. In noting that one of the council's objectives was tackling poverty, including fuel poverty, the committee queried whether it was now timely to consider varying rents to reflect the heating system installed in different properties. Members also raised a query about the definition of acceptable fails and the circumstances leading to failure. Having considered the information presented both written and verbally at the meeting, the committee resolved to recommend the Housing Revenue Account Business Plan 2022 to 52 to the Executive for approval and adoption. Diolch. Diolch yn fawr a diolch i'r Pwyllgor eto am eich gwaith. Dwi'n agor allan wan i aelodau'r Pwyllgor Gwaith, yma llaw Dafydd Rhys Thomas i fyny sydd. Dafydd gyntaf wedyn Carwyn. Diolch Dafydd. Da chi ar mute, Dafydd? Sori, mae rhywun ni, dod o bod i wedi arfer y byd rwan, dyna ni, todd y bwts mewn gweithio'n iawn. Fel rhywun sy'n bencampwr ar newid hinsawdd, dwi wrth gwrs yn croesawu gwaith sydd wedi wneud yn barod ar yn stoc tai ni i lleihau'r chwil troed carbon ac y buddsoddiad enfawr yma o 60 miliwn i'r dyfodol. Gobeithio bod o'n lleihau biliau yn tenantiaid ni ac hefyd dod â cartrefi glyd i'n holl drigolion. Diolch yn fawr. Diolch. Ac ar gwaith yna ardroedd yn barod hefyd, mae hynny'n anhygoel y Cynghorydd Alun Mymru yn dweud ynglyn â niferoedd solar a falle. Y Cynghorydd Carwyn Jones. Diolch yn fawr iawn. Oce, mae hwn ydy'r cyfarfod Pwyllgor Gwaith ola, sa'n bechod mi beidio dweud beth dwi wedi bod yn dweud dros y 5 mlynedd dwytha pa mor falch yda ni o'r adran 2 yma. Dwi'n meddwl bod gennym ni'r adran 2 mwyaf blaengar yng Nghymru, a dwi wedi dweud hyn yn gyson dros y 5 mlynedd dwytha. A balch di ddweud gwir, lle cael gorffan ar y Pwyllgor Gwaith ola efo'r adroddiad yma. Dwi'n meddwl bod hwn yn o'r llwyddiannau mwyaf ni fatha cyngor gyfan ers blynyddoedd, a balch iawn y gwrando ar deilydd portfolio a sydd wedi bod yn frwdfrydig iawn dros di adran. Da ni'n gwybod hynna. A pethau fatha dod â 46 o dau cyngor yn ôl i mewn. Mae beth fel yna, da ni'n gael digon o sylw, beth fel yna'n wych, dydy. Oedd Maggie Thatcher a lluogi bobl werthu nhw, o da ni wedi gwrthdroi hynna fan, da ni'n stopio hynna, da ni'n dod nhw nôl i fewn i allu buddion i bobl lleol. A mae'n falch iawn, dwi'n gwybod yn lleol yma, y gwahaniaeth mae'r gwaith i wneud yn Llangoed ac yn Llanddonna. Mae'r bynglos, maen nhw'n werth i gweld. Absolutely werth i gweld yn Llanddonna yna. I ail gynleid i gyd, y ffrynt, y cefn, y toia, solar panels, y walia'r insulation. Da chi'n codi ansawdd bywyd bobl gallu gwneud y buddsoddi fel yma. A da ni'n falch iawn na dyma di'r landlod mwyaf yn Sir Fôn, ydy landlod cyhoeddus. Da ni'n gwybod problemau, da ni'n gael o preifat, a balch iawn da ni'n gweld hyn. Ond dwi'n mynd i orffan ar be dwi'n meddwl di'r dudalen bwysica yn yr adroddiad yma, a di'r gwaith a'r cyfleon da ni'n gwneud i'r brentisiaid. A'r tudalen 45 o'r adroddiad yma, balch iawn, da ni wedi dweud faint da ni eisiau rhoi cyfleon i bobl ifanc yn Ynys Môn, a da ni'n gwybod bod yna
bod yna cohort cyntaf cymhwyso flwyddyn yma. A da ni wedi cael 5 newydd flwyddyn dwytha, mae gennym ni 9 prentis I gyd wan. A sa'n byd balchach yna gweld y prentisiad ar y canfas. Chelsea, prentis peintio ag Arddurnon, Gwenu fyna wrth I bodd, efo cyfleon da. Thomas, prentis plastro, Hayden, prentis gresogi a fflymio, Rhys, prentis sair coed, Jacob, prentis plymio, a Iowan, tai cymunedol. Falch iawn di gweld bobl ifanc yn Ynys Môn yn cael cyfleon hefyd yn rhannu yn y llwyddiannau, a pob gobaith a pob dymuniad da iddyn nhw hefyd yn y dyfodol. Diolch I chi gyd. Diolch Carwyn, oedd y tudalen yna. O'n i'n licio'r tudalen yna hefyd, fawr iawn. Cynghorydd Richard Byw. Ie, diolch. Wel, dwi'n meddwl bod yr cynghorydd Carwyn Jones I dweud yn union beth o'n I am ddeud. Mae rhaid ni weld yr adroddiad yma, mae'n adroddiad positif dros ben. Dwi'n meddwl na 2 o'r peth pwysica yn cymunedau ni a pobl ifanc ydy tai a gwaith. A ti'n gweld dwi'n yr adran tai, maen nhw'n gwella'n tai ni, adeiladu'r tai, a hefyd maen nhw'n gwneud cyflogi prentisiaid yma, so maen nhw'n gwneud y 2 beth. A hefyd, just gair o ddiolch yn ardal Rhosneigir, fel mae'n dweud yn yr adroddiad, wedi gwella tai Nawel y Môr a Trem y Môr. A da chi'n gweld gwahaniaeth, maen nhw wedi altro y cymunedau ni, toia newydd, paneli solar, mae'r tai yn edrach yn dda, a just ategu'r diolchiadau i'r gweithwyr ac i'r adran I gyd. Diolch fawr. Diolch. Y cynghorydd Ian Williams. Ie, dwi hefyd yn eitha distor rhan fwyaf adag dwi'n credu, ond dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod ni'n ategu be mae Carwyn yn dweud. Mae rhaid weithiau I ni gannu clodydd yn hunan, ac dwi'n credu bod yr adran. Ers blynyddoedd, da chi'n bod ni oedd yr ail I gyrraedd safonau Cymru mewn safonau tai, ond mae rhaid I ni wneud bod Ned wedi mynd ar llwyddiant yna a cario fo'n I flaen. Felly, diolch I Ned am ei arweiniad ac i'r holl staff yn yr adran 2. Diolch yn fawr I chi. Diolch I. Os yna unrhyw gwestiwn neu sylw mae rhywun arall yn dymuno I wneud? Dwi'n meddwl yn yr adroddiad eich bod ni'n yn ystod y cyfnod Covid ydy be nath yr adran yn greadigol hefo'r tenantiad. Da chi'n gweld y cynlluniau tyfu a cynlluniau yna I gyd, a mae'n lluniau yn tenantiad ni'n curo rhyw wobra ac yn y blaen. Mae hwnna'n golygu oedd ni'n cyfathrebu fo'n tenantiad mewn cyfnod ofnadwy anodd, ac oedd o'n anodd i'r staff hefyd, a mi nath nhw arloesi yn y cyfnod yna, felly mae hwnna'n just yn dangos bod yr adran yn barod I addasu fel sydd angen bydd y tenantiad, a mae hynna'n hynod o bwysig, achos nid yn unig y tai ydy, ond y pobl sy'n byw yn y tai. Y cynghorydd Robin Williams. Ie, os gael ddod I mewn ar y pwynt yna, gael dweud pa mor wych oedd y gwasanaeth gyn y gwasanaeth tai yn ystod y cyfnod Covid. Ar adag pan doedd pobl ddim yn medru croesawu pobl mewn I gwaith, neu mewn I wneud gwaith ar y tŷ ag ati. Mi nath yr adran 2 ddefnyddio I staff yn greadigol ofnadwy yn ystod y cyfnod, a mi bydden nhw'n help garw I ni yma yn Borthaethwy, lle wnaethon ni agor food bank dros dro yn ystod y cyfnod clo cynta yna, a staff o'r adran 2 oedd yn cario bwyd I ni I Borth, a ni'n wedyn yn medru rannu allan I bobl fel bod angen. Wedyn dwi'n meddwl bod yna lot fawr o ddiolch eisiau wneud am iddyn nhw bod mor greadigol mewn amser byr ofnadwy I ddefnyddio I staff mewn ffyrdd creadigol yn ystod y cyfnod yna, a mae'n diolch ni iddyn nhw am fawr iawn am alluogi ni fedru gwneud y gwaith yna yn lleol bryd hynny. Diolch. Diolch Robin. Hawdd I anghofio'r peth yna pan da ni wedi symud ymlaen, felly mae'n andros o bwysig, a dwi'n gobeithio na fyddi di yn rhannu diolchiadau ni a dymuniadau gorau ni i'r prentisiaid hefyd. Mi oedd eu lluniau nhw yn braf I weld y fama, felly bod ni'n dymuno'r gorau iddyn nhw, no pressure iddyn nhw hefyd, felly diolch. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw arall gen unrhyw aelod? Os ddim, fyddai'n gofyn I Alun gynnig yr argyfelliad, Alun? Diolch yn fawr I bawb dros yr adran am y sylwadau sydd wedi cael ei gwneud. Ac felly mae'n bleser gen I fel o'n i'n dechrau wrth gyflwyno'r adroddiad
i chi argymell derbyn a chymeradwyo cynllun busnes y cyfrifrefnyw tai o 2022 hyd at 2052. Diolch Alun, fe rai fi fod y sydyn i ddal yr eilydd wan, dwi'n meddwl. Eilio. O'n i'n ama, y cynghorydd Carwyn Jones yn eilio y cynghorydd Alun Mymru. A o gwmpas y bleidlais wwan gael gychwyn efo cynghorydd Ieuan Williams. Ie, derbyn. Diolch yn fawr, y cynghorydd Meirion Jones. Derbyn. Diolch yn fawr, y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am hynny. Da ni'n symud ymlaen wan i'r seithfed eitem ar yr agenda, sef adroddiad cynnydd rhaglen gwella gwasanaethau cymdeithasol. A bydda i fel y deilydd portfolio mynd o gwmpas yma a Mr Arwel Wyn Owen yma hefyd i'n nghefnogi fi. Felly, jyst atgoffa chi, yn dilyn be ddigwyddodd yn ôl yn 2016 yr adroddiad gafwyd gen CIW ynglyn â sefyllfa gwasanaethau plant, mi oedd gen ni panel gwella gwasanaethau plant ac mi oedd gen ni yn adrodd yn ôl yn rheolaidd i'r Pwyllgor Gwaith. Ers hynny mae o bellach wedi esblygu fod yn panel gwella gwasanaethau cymdeithasol yn ei gyfanrwydd, a mae hwn yn un o'r adroddiadau rheolaidd yna sydd yn dod i ni fel Pwyllgor Gwaith i roed yr hyder i ni bod ni'n parhau i fonitro ag herio y gwasanaeth yn ddigonol. A fel ydych chi'n gweld yn yr adroddiad yma, mae'r panel wedi parhau i gyfarfod yn rheolaidd, a da ni wedi bod yn edrych ar bynciau penodol. Ond yn fan hyn hefyd, ydych chi'n gweld rhai o'r diwyddiadau sy'n ni'n licio tynnu sylw chi ydy nifer o plant mewn gofal. Ydych chi'n gwybod ni ath y nifer o plant mewn gofal i fyny, a mae nifer o plant mewn gofal ni wedi dod i lawr o 160 i 144 yn ystod y 6 mis dwytha. Mae yna wahanol rhesymau dros hynny, ond mae o'n galonogol bod ni yn gweld bod y nifer o plant yn dod i lawr. Mae o hefyd, jyst i chreu sicr i chi, mi gafon ni adroddiad yn y panel gwella diwetha gen y cyfarwyddwr gwasanaethau cymdeithasol ynglyn â'r pellter da ni wedi deithio ers 2017 mwyn jyst rhoi sicrwydd i'r panel bod y gwaith da ni wedi bod yn ei wneud wedi wneud gwahaniaeth, a bod yr materion da ni wedi rhoi sylw i neu dechrau newid mewn polisia, enghraifft cartrefi clud, bod o'n cael effaith ar y plant mewn gofal. Mae yna drafodaeth ynglyn â dim drws anghywir wedi bod efo'r Comisiynydd Plant a bod angen i ni draws newid. Da ni wedi gwneud dipyn ar hyn yn hunan wrth sefydlu teulu Môn beth bynnag, o gennym ni un drws ffrynt, ond mae hwn yn llawer ehangach i gydweithio hefo iechyd, a mae gwaith yma'n mynd drwy'r bwrdd rhan 9, a mae yna lot o waith yn mynd ymlaen yn y cefndir o sut i ni gryfhau y model yna, a fel dwi'n dweud, mae iechyd yn allweddol i fod ar y siwrna yna hefo ni. A da ni hefyd, fel da chi'n gwybod, a gai jyst diolch i Fôn am y gyfraniad mae o'n wneud i'r byrddau plant, yr is-grŵp plant o dan y bwrdd Partneriaethau Rhanbarthol Gogledd Cymru yn arwain lot ar y gwaith yna. Da chi bellach yn ymwybodol bod ni be mae Fôn yn dweud trauma-informed island, sydd yn ystyried trauma. Ysgolion ni wedi derbyn y hyfforddiant, a da ni'n mynd â hwnna cam pellach hefyd i drafod efo'n cymunedau ni. A da chi'n gallu gweld o'r adroddiad be mae hynny'n olygu, deallusrwydd seicolegol ydi o ynglyn â be mae effaith trauma ar yn plant ni'n olygu. Ac mae hyfforddiant yna yn cael ei drefnu'n barod yn dilyn yr etholiad fel bod yr aelodau etholedig nesaf yn llawn ymwybodol o hynny. Ac ymlaes gwasanaethau oedolion, heriol iawn wedi bod fel da ni gyd yn ymwybodol yn y 6 mis dwytha effaith Covid ac effaith staffio. Mae'r tîm adnoddau cymunedol na wedi'w sefydlu ac wedi'w integreidio'n fwy wan o fewn y gwasanaethau. Maen nhw'n dal i esblygu a mae edrych ar y posibiliadau ar hynny i'r dyfodol yn rhywbeth cyffroes i ni. Mae hwnna, da ni'n gweld hefyd fi fydd yna gronfa ariannol ddos, o gronfa adfar a'r gronfa gofal integreudiedig. Da ni wedi manteisio yr arian yna yn fawr iawn mwyn cynnal
y gwasanaethau ac edrych ar seibiant o ran dementia ac anabledda dysgu. Da ni gyd yn ymwybodol am wcus, mae hwnnw wedi bod yn fwy heriol yn ystod y 6 mis dwytha, ond da ni'n dal i gydweithio ac yn trio hyrwyddo hynny ac hefyd efo tîm mewnol cry yn edrych ar be fydden ni'n neud i ddatblygu yn hunan yn fewnol. Hyfforddiant wedi parhau, da ni wedi parhau efo'r hyfforddiant o diolch i tîm adnoddau dynol am barhau ar hynny a stafell penodol hyn yn ystod y cyfnodau oedden ni heriol yna. Capacity staffio fel o'n i'n nodi wedi bod yn anodd iawn fel yng ngofal ar draws y wlad, ond da ni wedi gyrru pamffledi allan i gartrefi, da ni wedi trio edrych ar ffyrdd i ddenu mwy o staff yma. Da ni hefyd wedi bod yn hyfforddi OTs yn hunan a hefyd gweithwyr cymdeithasol, a da chi'n gwybod bod y broses o hyfforddi Grow Your Own wedi bod yn gwasanaethau cymdeithasol ys nifer o flynyddoedd, a bellach da ni'n derbyn gweithwyr cymdeithasol i'r maes oedolion hefyd. Rheoli perfformiad yn rhywbeth anatod o waith cymdeithasol sydd yn digwydd. Mae'r adolygiad allanol wedi bod hefyd gen CIW ac illa doedd yr adroddiad yn 2016 ddim yn un oedden ni'n falch o'i dderbyn, ond bellach mae'r un gafwyd yn ystod yr haf yn rhoi hyder i ni bod ni ar y llwybr cywir a bod nhw yn teimlo bod ni mewn gwell lle hefyd, a mi gafon ni gyfarfod efo'r panel gwella hefyd efo'r arolygwyr. Fatha trawsnewid, da ni wedi bod yn edrych ar raglen trawsnewid ni, mae hynny'n parhau, a gafon ni people twy fewn, a da chi'n gwybod mwyn edrych ar feysydd. Ac hefyd mae gwarchod hawliau lles meddyliol, mae hwn yn rhywbeth da ni wedi gryfhau yn aruthrol ac yn parhau i gryfhau fel awdurdod da ni mewn lle gwell na nifer awdurdodau eraill yn y maes yma, ond eto dal angen chydig o waith arno fel yn y maes gwasanaethau cymdeithasol, does a byth rhagoriaeth mae rhaid i chi wella trwy'r adag i ymateb i anghenion. Ar weld, wedi mynd drwy hwnna yn sydyn, oes yna rhywbeth arall da chi eisiau ychwanegu wedi fethu? Na, dwi'n meddwl hwnna'n eitha cynhwysfawr. Dwi'n meddwl beth pwysig yda, da ni'n cwrdd yn dyletswyddau statudol, mae hynna'n holl bwysig, ac fel ych chi'n sôn hefyd o ran barn yr arolygwyr allanol, mae hynny wedi bod yn hynod gadarnhaol. Drwy gyfnod heriol, da ni wedi gallu hefyd parhau efo'n rhaglen o geisio trawsffurfio gwasanaethau, gobeithio fy hynny yn adeiladu momentum o'n wrth i bethau lleddfu. Mae yna feysydd da ni angen rhoi sylw iddyn nhw, ond mae'r meysydd yna yn cael sylw, a dwi'n meddwl, fel ych chi'n nodi'n bositif iawn o ran yn perfformiad ni, o ran mesuriadau. Mae yna gynnydd mawr wedi bod ers 2017, a mae'r cynnydd yna'n parhau, felly da ni'n falch hefyd o ran staffio. Mae yna heriau mewn rhai meysydd, ond mae dibyniaeth ni ar staffio asiantaeth o ran gweithwyr proffesiynol wedi lleihau. Da ni yn, fel nifer o awdurdod eraill, yn rhoi sylw bellach i drio recrwtio staff llaw sydd yn bach mwy heriol. Ond da ni'n falch iawn o'r hyn sydd wedi gyflawni ac yn edrych ymlaen i gyflawni mwy. Diolch Arwel, diolch yn fawr. Reit, neu agor allan o'n i'r Pwyllgor Gwaith, os gen rhywun unrhyw gwestiwn neu sylw da chi isio ar y cynnwys yma. Y cynghorydd Meirion Jones, diolch Meirion. Diolch, na, jyst eisiau gwneud sylw o ddiolch i bobl fel aelod o'r bwrdd gwella gwasanaethau cymdeithasol ac y panel rhiantu corfforaethol. Dwi'n ymwybodol iawn o'r wahanol ddatblygiadau. Ac mae rwy'n jyst yn teimlo bod ni ar dir cadarnach rwan na da ni wedi bod, ddim bod ni yn ansicr yn troed reit o'r dechrau, ond mae rwy'n yn teimlo fel bod y gwaith wedi dwy'n ffrwyth, ac da chi'n edrych yn ôl ac yn falch o hafan cefnu, cartrefi clud, mae'n lwyth o bethau a deud y gwir. Ac jyst eisiau diolch i Fôn yn ei absenoldeb ac i Arwel, sydd yn ddau swyddog newydd, dwi'n meddwl yn y cyfnod, ac wedi gwneud i marc ac a hefyd i fod yn deg, i ddiolch i'r holl staff. Mae jyst fel bod rhai o'r problemau a fi ddim yna rwan,
ac mae hynny yn brafiach ac fel o'n i'n cyfeirio o blaen at absenoldeb staff, wrach bod hynny'n adlewyrchiad bod pethau yn gweithio pobl yn hapusach i gwaith ac yn felly yn cyflawni'n well. Ond diolch i Arwel a diolch i Fôn a'r holl staff. Diolch Meirion, diolch yn fawr. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw gen rhywun arall ar yr adroddiad cynnig gwasanaethau cymdeithasol? Na, pawb yn fodlon efo'r cynnig dwi'n cymryd. Felly, ai ymlaen i'r argymhellion. Yr argymhellion ydy cynnig sicrwydd i'r Pwyllgor bod y cynnig parhaus sy'n cael ei gyflawni gan yr adran gwasanaethau cymdeithasol yn rhesymol ac amserol a fel y dilyd portfolio. Dwi'n cynnig hwnnw. Oes yna eilydd os gwelwch chi'n dda? Hapus eilio. Cynghorydd Robin Williams yn eilio. Mi ai o gwmpas y bleidlais wan, y cynghorydd Ieuan Williams. Derbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Meirion Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Da ni rwan yn symud ymlaen i'r 8fed eitem ar yr agenda, y strategaeth rhaglen grant cymorth tai. A hwn hefyd wedi bod yn y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol. Felly yn yr un drefn fyddai'n mynd at y dilyd portffolio, at y pennaeth tai, a wedyn ar swyddogion tai, a dyna at y cynghorydd Dylan Rees o ran y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol cyn agor allan. Felly Alun, drosodd i chi. Diolch Alun. Diolch yn fawr. Pleser eto gyflwyno'r adroddiad yma ar strategaeth rhaglen grant cymorth tai 2022 hyd at 2026. Gyda diolch i'r awdur Elliw Llyr am ei cynnwys a diolch hefyd i'r staff sy'n cydweithio ar y gwaith gysylltiedig. A dwi am gymryd y cyfle yma, i atgoffa'n hun, bron iawn, o'r cyfarfodydd ydyn ni'n ei gael lle oedd yr arian yma dan fygythiadau ac y cyfarfodydd ydyn ni'n gael yma i Colwyn a'r gwaith, a'r gwrandawiad oedd y ddau swyddog, Elliw ac Arwel yn ei gael gyn y cynghora eraill. Ydyn ni yn flaengar ac ydyn ni yn gwybod beth oedd yr problemau a be oedd y bygythiadau oedd yn cael ei gwneud. Felly, mae yna ofyniad i'r Pwyllgor Gwaith gymryd 3 cam gymeradwyo'r strategaeth rhaglen grant cymorth tai 2022-2026 a'r cynllun cyflawni. Yr ail, cytuno i'r cynllun gwariant arfaethedig yn unol a chanllawiau a gofnodir yn gwasanaeth cymorth tai Llywodraeth Cymru ac yn hwysir natodiad 3 o fewn y cynllun cyflawni. Ac yn olaf, argymell cymeradwyo'r cynllun gwaith pontio ailgartrefu cyflym o Ebrill 22 hyd at Mawrth 27. Felly, mae'n bleser cael cyflwyno'r adroddiad yma a'r gwaith sydd wedi cael ei wneud gan y swyddogion yn gysylltiedig. Diolch. Na, dwi'n mynd atoch chi gyntaf, wedyn dwi'n gwybod bod Elliw a Arwel yma'r ddau yn rhan allweddol yr adroddiad. Felly, na, eich chi gyntaf. Ie, diolch yn fawr iawn. Na i Basian sydd ymlaen i awdur yr adroddiad. Diolch i chi. Diolch Elliw. Bore da. Ia, mae'r strategaeth yma yn dod yn hyd yr cymorth grant tai a digartrefedd. Da ni yn ei berthnasu efo'r strategaeth tai sydd wedi cael ei fabwysiadu yn ddiweddar. A mi ydyn ni yn gweithio i 4 colofn neu pilar o atal a rhoi gwasanaethau i fewn. Ac yn amlwg mae grant cymorth tai yn rhan hanfodol o atal a chynnal teuluoedd a pobl. Mae'r adroddiad yn manylu ar y broses ymgynghori sydd wedi digwydd yn ystod cyfnod o ffurfioli'r strategaeth, ond hefyd yr ymgynghori sy'n digwydd yn barhaus fel rhan o'r strategaeth yma. Da ni yn cydnabod bod y sefyllfa bresennol sydd wedi bod o ran y strategaeth digartrefedd yn rhanbarthol ac mi ydyn ni o bellach yn symud ymlaen efo'r strategaeth yma. Mi ydyn ni hefyd yn cyflwyno cynllun gwariant, ac os fydd yna unrhyw gwestiynau penodol am unrhyw brosiect neu elfen o hwnnw, mi fydd Arwel yn gallu ymateb i hwnnw.
A mae hefyd gofyn bod ni yn cymeradwyo sgerbwd cynllun ar gyfer cynllun cartrefi cyflym. Mae hwn yn cyd-fynd hefo pwyslais Llywodraeth Cymru bellach, lle ydyn nhw'n rhaid cartra a cefnogaeth i berson mwyn wneud yn siŵr bod nhw'n cael y cyfle gorau i lwyddo. Felly mae'r strategaeth yma am gyfnod o 4 blynedd a mae'r cynllun cartrefi cyflym am gyfnod o 5 mlynedd. A mi fydd Llywodraeth Cymru maes o law yn derbyn strategaeth derfynol ni, ac wrth gwrs mi da ni angen bod yn gweithio ar y strategaeth yma dros gyfnod o tymor byr, canolig a hir mwyn gallu i'w gyflawni. Croesawu unrhyw gwestiynau a mi ddoi Arwel i fewn os oes gennych chi unrhyw gwestiwn penodol. Diolch. Diolch Eryw. Arwel, wyt ti eisiau ychwanegu rhywbeth? Arwel, eisiau ychwanegu rhywbeth cyn i mi agor allan. Ti ar mute os wyt ti'n cyfrannu, sori, just checio. Na fo, da chi'n clywed fi wan, o'n i'n cael chydig o drafferthion o drwg i ni. Na, dwi'n meddwl bod y deilad portfolio ag Elliw wedi cyfrio y prif bwyntiau allai ateb unrhyw gwestiwn os oes ynglyn â'r prosiectau unigol ar gynllun gwariant. Diolch. Diolch Arwel, diolch. Agor allan i'r Pwyllgor Gwaith. O na, sori, Dylan mae'n slacio yma. I ysgydeirio Pwyllgor Gwaith ni, Dylan gyda. Diolch, Dylan. Diolch. Having received the report from the Head of Housing Services, the committee members sought clarification regarding the absence of any reference to the Council's response to and provision for refugees. Concern was also expressed regarding homelessness, people presenting as homeless and whether they were local or incomers, and the availability of provision and funding in connection with tackling the immediate problems of homelessness, such as emergency accommodation. Having considered the documentation and information provided verbally at the meeting, the committee resolved to recommend to the Executive that it approve the Housing Support Grant Programme Strategy 2022-26 and Delivery Plan, that it should agree to the proposed spend plan in accordance with the Welsh Government HSG guidance and requirement included in Annex B in the Delivery Plan, and finally that it approve the Rapid Rehousing Transition Work Plan April 2022 to March 2027. Gai hefyd cymeryd y cyfle yma I diolch o galon I Mrs Anwen Davies, rheolwr scrutiny, am y gwaith mor effeithiol nhw wedi rhoi ni fel pwyllgor dros y 5 mlynedd diwetha, gyda'r gwaith mor effeithiol o arweiniad a chefnogaeth. A gai diolch I Anwen hefyd eto heddiw am y nodyn gweithio i'r gyfarfod yma. Diolch yn fawr. Diolch Dylan, mae'n bwysig ofnadwy a gai ategu'r geiriau yna I Anwen hefyd am y gwaith mae wedi gwneud yn bugeilio yr sgriptini, felly na, diolch Anwen, diolch yn fawr iawn I chi. Reit, rwan dwi wedi agor allan I Pwyllgor Gwaith. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw, mi bod yna nifer ohono ni yn brand ar y drafodaeth yn sgriptini a dyn ni cael cyfleoedd cyn heddiw I gyfrannu hefyd. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw mae rhywun yn dymuno I wneud? O gwmpas. Dwi'n meddwl bod yr unig sylw sy'n ei licio wneud ydy pwysigrwydd yr arian yma. Da ni wedi trafod efo Arwel yn aml ofnadwy pa mor bwysig ydy'r prosiectau yma mwyn atal diriwiad yn sefyllfa unigolion ac hefyd I gefnogi pa mae'r diriwiad yna'n digwydd. Felly mae yna gymaint o brosiectau pwysig ofnadwy yn fama a mae mesur I heffaith nhw'n anodd yn dydi. Ond da ni'n gwybod bod nhw'n cael dylanwad ar ansawdd bywyd bobl a hynny sy'n yn ofnadwy o bwysig ydy sicrwydd bod yna gefnogaeth ar gael pan mae'r bobl I angen o. Ac Arwel, dwi'n gwybod os yna unrhyw gwestiwn yn dod o'ch ffordd chi heddiw, os chi'n gallu ateb o achos o'ch profiad a hanger yn y maes yma. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw? Os ydych chi'n gwmpas, na pob yn hapus efo'r cynnwys. Alun, da chi wedi cynnig yr argymhellion yn barod, yn sbarau fi ofyn eto. Felly oes na eilydd os gwelwch yn dda i'r cynnig o'r argymhellion? Hapus I Elio. Diolch Robin. Felly ai o gwmpas y bleidlais, y cynghorydd Ieuan Williams. Derbyn yr argymhellion. Diolch yn fawr, y cynghorydd Miriam Jones. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch, a'r cynghorydd David Rhys Thomas.
Erbyn. Diolch yn fawr iawn. Da ni rwan yn symud i'r 9fed eitem ar yr agenda, sef cau allan ar wasg ar cyhoedd cyn i ni wedi drafod eitem 10, sef ymatab i'r her 2 lleol, datblygiadau tai dros 10 uned, stad Parc y Coed, Llangefni a Bryn Glas, Bryn Siencyn, ac y rhesymeg dros cau allan y wasg ar cyhoedd dwi am ddarllen allan cyn i ni gael bleidlais ydy bod yr adroddiad hwn yn cynnwys manylion am faterion ariannol gyda busnes penodol i adeiladu tai cyngor newydd, wrth ddatgelu gwerth ariannol contract posib rhwng y cyngor a chwmni adeiladu lleol i adeiladu nifer penodol o dai, mae'n bosib y byddai gallu i negythu contractau gyda contractwyr eraill yn y dyfodol yn anoddach. Byddai cyhoeddi'r wybodaeth yn gosod cynsel o ran faint mae'r cyngor yn fodlon dalu am waith adeiladu, a dyna di'r rhesymeg dros cau allan y wasg ar cyhoedd bore yma. Oes na rhywun yn fodlon cynnig bod ni'n gwneud hynny, os gwelwch yn dda? Cynnig. Dwi'n clywed yn glwys i Elin Member yn cynnig a welis i llaw Dafydd Rhys Thomas yn mynd i fyny. Felly gymryd hwnna fel eilydd, a dwi yn mynd i edrych o gwmpas y sgrin ŵan. Cynghorydd Ian Williams, Codi Law, y cynghorydd Meiron Jones. Erbyn. Diolch. Y cynghorydd Richard Dew. Erbyn. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Erbyn. Diolch yn fawr. A'r cynghorydd Carwyn Jones. Erbyn.